Abasubati bamineti bakorina chipigipigi mambia mambia. Matoke ime, inse ya gagati, bang'ina gochia mogongo. Saa mbili ya botuko nachi mochikoni chi chinyanya ne chi ne chibukato. Banto motageti gotiga bibe, morochi ng'a Yeso ngokora are ki? Soma. Egoteba. Gegoteba. Omokori amabe nigo agotugutua Omokori amabe ekero agokwa, buna omogaka oyo iga tokomoira, iga agotugutua riakora ki? Riarwa Riarwa. ase engencho y'ogokora kwaye Kwa sababu okobe. ya dhambi zake. Korende. Korende omonyene oboronge nigo Bali mwenye agokwa haki. ore Genda ng'ora. Genda abwo ng'ora. nogosemeria. Korende chakera korende. Okay. Iga achaka ng'a ng'aki omokori omobe gakure, iga Omokori agotugutua riakora amabe ki? nigo agotugutua Riarwa riarwa ase ase engencho engencho y'ebibe y'ogokora biang'o kwaye biaye. okobe. Nabegeri buna agokwa. Iga akorara, aganye Yeso amorore, naende akore ki? Igo gakwete riruete. Bweri tingokaiyo. Korende No second chance. Korende korende omonyene oboronge omonyaboronge ere gagokwa. nigo agokwa ore nogosemeria. Haleluya! Amen. Omonto o Nyasae gakure, even in his death, nonya nekero akobekerwa amaraba, iga abwate ogosemeria. Haleluya! Amen. Ngosemeria ki kore ase omonto ogotindekwa Nyasae? Iga akorara aganye Yeso amobokie buna abogeti Lazaro. Amina. Gose emeria kw'omo Kristo kero are inse Koremia enkoro buya ense y'obororo. Koremia enkoro buya ense y'obororo. Amina.